paz, festejándola con nuestra presencia en la Iglesia y a la vez recordando a nuestra Madre la Virgen del Soto con el canto de las almas. Con recogimiento y devoción pedimos a nuestra Madre, la Virgen del Soto, y a nuestra patrona Santa Fe, que disfrutemos con alegría de las fiestas, sepamos acoger a cuantos nos visitan y que reine la amistad y la camaradería entre todos. Nos ponemos de pie. Que este Evangelio de la sal y de la luz que hemos escuchado tantas veces se cumplieron en Santa Fe. Ella fue sal para sanar a los que vivían alrededor de ella, llegando incluso a entregar su vida. Podríamos decir que fue sal con su propia sangre. Y como decía antes en la oración, también ha sido sal, sigue siendo para nosotros. Al ponerla como nuestra patrona, como nuestra intercesora, esta sal de Santa Fe sigue sanando, nos sigue ayudando a vivir nuestra fe en los momentos difíciles y en los momentos alegres. Y también Santa Fe es luz para nosotros, porque ilumina nuestra vida. Ha iluminado generación tras generación a nuestro pueblo de Caparroso. A veces pensamos que somos nosotros los que lo hacemos todo bien. Somos un pueblo muy bueno, conseguimos muchas cosas y no nos damos cuenta que, pues que si no es por Santa Fe, que si no es por la Virgen del Soto, pues no estaríamos aquí. Nuestros mayores y no tan mayores se han fiado de Dios, se han fiado de, pues de este testimonio de Santa Fe y han entregado su vida, algunos muriendo por Jesucristo y otros, la mayoría, todos los que estamos aquí, seguramente, pues entregando nuestra vida, en el día a día, siendo testigos de este amor. Por eso, yo os invito a que nosotros también podamos ser sal y luz, que no seamos ojos, sino que salemos, que no seamos oscuros, sino que demos luz. Muchas veces somos muy sosos, aunque haya mucha fiesta y mucho alboroto, en el fondo somos muy sosos. Yo primero, no sabemos salar. Algunos son muy alegres, pero son más osos que yo incluso. Y muchas veces, en vez de ser luz, somos oscuridad, porque solamente queremos que nos miren. Porque luz no es el que brilla mucho, y que va muy guapo, y que lo sabe todo,
sino luz es el que ilumina, el que utiliza su luz para los demás. Pues Santa Fe quiere que seamos esto, que seamos sal y que seamos luz. Por eso pidámoselo hoy a Santa Fe, a la Virgen del Soto, al Señor, que ellos nos ayuden en medio de estas fiestas y en medio de nuestra vida en este año a poder ser sal, a poder ser luz. Por nuestras autoridades de Caparroso, que trabajen por el bienestar y prosperidad de todos los vecinos. Roguemos al Señor. Por los que formamos el pueblo de Caparroso, para que no pierda su identidad cristiana y a ejemplo de Santa Fe, viva más comprometido con su fe. Roguemos al Señor. Por los enfermos y los que los cuidan, para que el Señor les dé la fuerza necesaria para soportar sus dolencias. Roguemos al Señor. Por los ausentes que dejaron el pueblo por cualquier motivo, para que no se olviden de sus tradiciones y lleven el buen nombre de Santa Fe y Caparroso allá donde viven. Roguemos al Señor. Por todos nuestros difuntos, para que disfruten de la presencia de Dios y que nunca les falte nuestro recuerdo cariñoso. Roguemos al Señor. Por todos los que vivimos en Caparroso, para que disfrutemos de las fiestas con sana alegría y camaradería. Roguemos al Señor.